Göt Teungku Rahmat, peue beutôi droeneuh aneuk miet, peue ureueng kaci. Meunyoe aneuk miet, bèk meunan su. Mungken ngon ayah gata mantong tuha lôn, pakon su meunan. Jadi beujroh, masalah droeneuh na nyang hana mangat ngon lôn, neujak keunoe. Jadi hana peue teumuléh-teumuléh nyang hana-hana göt, beuh. Ha, lôn hana ingin ureueng-ureueng droeneuh jeuet keu bansa nyang kon bansa Aceh nyang meunan tanyoe na sopan santun keu Aceh meunan, kecuali para-para pengkhianat, ha. Nyoe bansa Aceh nyang korban nyoe na santun keu ureueng-ureueng nyang sama-sama korban. Nyoe lôn di Pidie, bak pom bensin lôn. Pom bensin Keunirè. Boleh neujak, jak keunoe. Bèk peugah haba. Nan teumpat pom bensin Keunirè. Jak keunoe. Jroh keu bansa lôn nyang na di Pidie, syedara lôn nyang na di Pidie, kru seumangat keu droeneuh. Meunyoe droeneuh na ingin silaturahmi, watèe seulama nyoe mungken hantom neuteupeue bahwa lôn na lôn jak woe Pidie nyoe, nyoe lôn siarkan. Tanyoe uroe phon ka chik teuka putéh ôk teutap meuagam, hana meuinong, hana meubencong. Peugah Pidie, Pidie. Göt Teungku Akhin, Muhammad Ali, kru seumangat keu droeneuh mandum. Sidroe lôn duek inoe. Sidroe lôn duek. Beutôi Teungku Muzamil Idris, peue haba hana ék tadeungoe. Ipeugah Pidie, kai Pidie, peugah haba meubencong that. Hana muboh kreh. Ureueng Aceh pane na meunan. Nyan jeuet meunan jih. Apalagi peugah droe Pidie, lôn Pidie. Jak keunoe yue. Jak keunoe yue. Lôn sidroe kuduek, peue na ureueng laén. Peue nyang ka na meuurusan jih, jak keunoe. Na peue, na urusan, na peukaru inong jih, na peukaru mak jih, na peukaru aneuk keumuen jih, atawa na mutang jih, jak keunoe yue. Lôn Pidie sidroe. Na ureueng sidroe taurui bak meja. Ah, lôn tabak meja sidroe. Ha. Buet makot ilôn. Soe makot woe gampông droe, soe jak, jak pancing-pancing tanyoe. Göt Teungku Hakim, jroh, lôn lakèe meu'ah, kadang-kadang han tameusu, roh tameusu. Tanyoe hana takheun sapeue ban beungoh ka tapeumulia, tapeuhoreumat, segala macam. Roh bak jih. Göt Teungku Muzamil. Ya, di batèe laweueng, droe di laweueng, droe di batèe. Nyan barô. Geutanyoe beusopan, beusantun. Meunyoe hana meurusan jak aju. Ba parang-parang, ba sikin aju. Nyoe peureulèe keu poh gob, ba keunoe. Ba keunoe hana meulèe. Peue na beudé, ba beudé-beudé. Ah, ya. Geutanyoe nyoe tajak taduek tajép kupi, tasampaikan bak bansa teuh, meunyoe peureulèe silaturahmi, peureulèe nyang hana jeulaih jak keunoe. Nyan tapeugah, peue jak kheun tanyoe hana peue, aneuk miet kadang. Pusat hana thô. Jroh, kira tanyoe soe, kira peue tanyoe, kira. Hana peue ngon yah jih mungken tuha tanyoe. Bustami sedang menonton, Joni Sudrajat, David Nagara, Menteng Nalon, nyang hana-hana jeuet basa Aceh, aku, nyang kheun awak Indon, aku ada di pom bensin Keunirè Pidie. Tidak jauh dari Polres, ya, Polresta tidak jauh. Nyak, padub péng, nyak? Jadi, kru seumangat Teungku Muzamir Idris di Batée, syedara lôn, bansa lôn, aneuk lôn, teungku-teungku meutuwah, beudôh. Bék sagai seungab, kondisi Aceh ka fak luyak. Nyoe lôn saksikan dari timu sampai keunoe Pidie, hancur lé. Hancur lé. Hancur lé. Meunyoe hana tameusapat, nyoe akan tapeugét acara di Pidie. Dalam watée nyang di Pidie. Ha? Bak kota revolusioner. Ha, inan tapeugét. Jadi, teungku-teungku meutuwah, lôn lakée meuáh meunyoe na su lôn kureueng sopan, hana lôn meusu keu droeneuh, tapi lôn peumulia keu droeneuh, keureuna Aden sabe, kru seumangat, adem sabe, leupie sabe berarti adem. Ya, adem sabe. Lôn nyak padub péng nyak. Saboh. Wayée lé. Jadi, nyang lôn di Pidie apa? Soe-soe nyang na meurasa teupèh dalam peuhaba, jak keunoe. Mat jaroe lakée meuáh ataupun meuáh. Han peue-peue mau, jak keunoe. Hana meudaleh sagai. Hai dah. Jadi, geutanyoe hana tajak mita masalah ngon bansa tu, tapi tajak selesaikan masalah nyang ka carut-marut, nyang ka meucue-cue, ka meucut-cut. Nyan. Bék jak peugét masalah ngon geutanyoe nyang ingin taselesaikan masalah. Beudôh mandum bansa lôn. Nyoe hanjeuet lôn peugah haba leubeh kreueh, ha? Kon kareuna peue-peue, bék enteuk mandum dibeudôh ureuëng mandum tu peue bah hai kira kan. Ha, kadang-kadang lam warong kupi. Apapun, geutanyoe teutap meuitika, meuitika, gitu. Ha, meujroh-jroh. Hana tajak woe keunoe, hana tamita masalah, tajak selesaikan masalah, tapakat bansa tu nyang meuideologi Aceh Merdeka beudôh. Beudôh lagée sot, lagée nyang keuamanah lé wali. Selesaikan persoalan Aceh, baik dengan kreueh maupun lembut, tapi harus selesai. Han selesai ngon lembut, ngon kreueh. Jadi, maka tapeudueklah di CRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyan revolusi, hana lé kalimat leumik, kalimat kreueh. Jadi, mandum nyan tapeubeudôh bak bansa, hana tameu'en deungon kekerasan, walaupun kreueh kon deungon kekerasan. Nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Tapi, kreueh ngon meusaboh budaya bansa tu mandum, tapike teuhadap persoalan Aceh, kiban langkah seusunggoh jih, bék sampai Aceh nyoe gadôh nan jih. Cuba. Nyak, nyak. Lôi Pidie, ya? Lôi Pidie, no? Lôi Pidie, kan? Ha? Ya, ya. Ha, Pidie, hana meuseulét dah. Apa peugah dia? Mana lagi dia? Pat lu, no? Di Pidie, ya? Ha, kayu. Ha, bék kira meuseulét, nah. Ya, lagée na nanti. Iwan. Lanjut. Pat tengok-tengok. Ni Pidie kan? Dia je, ya, benar. Pidie? Pidie, ya. Ha, betul? Ya. Pat. Pidie kan? Kabupaten Pidie. Ha. Oh. Mana? Ngebuat secara langsung. Kat mana? Apa ya, Bang? Ha? Apa nama dia? Apa nama dia? Ka, ya, ka lôn beurangkat. Deh, ustaz nyang preh. Kon, ha, ustaz nyang preh lôn. Oh, hana. Ini na meucilek-cilek. Yo. Ya, jemput di ustaz nyang jemput. Kena Pak Imran, Pak Imran apa? Kan. Terima kasih. Ureueng Pidie na utusoe ya peugah ya peukah kah, peukah kah ke. Ha, jadi kujak keunoe. Nyoe memang meutuleueng kreh tu. Tu. Ha, jadi bèk peumalèe-peumalèe Pidie laén. Ha, bansa Pidie hana nyang hana meuetika. Bansa na lam seujarah, ha. Geutanyoe bansa Aceh, baik Pidie, Bireuen, Lhokseumawe, Pasè, ha, Banda Aceh, lintas barat, lintas timu, kan meunan, lintas timoh, lintas teungoh. Meumandum bansa Aceh meuadat meuadab. Man kaya peue habéh dipeuti peungkhianat. Uroe nyoe jeuet lagèe nyoe Phak Luyak tu. Sama-sama keudroe-droe sang-sang ka kon ka lagèe ngon gob. Nyoe nyang jeuet masalah. Daniel Bireuen, jroh Teungku Daniel. Apapun rintangan dan hambatan tetap semua bereh. Nyoe lagèe nyan, droe ku hana jipeucah walaupun ka tuha ku. Nyoe ka jak peukah kah kèe nyan, jak peugah lom ureueng Pidie, nyoe ka ilhab ku. Pai dong Pidie, meunyoe jih aneuk agam geujak keunoe ju. Ngabai Pidie, na trép jak pat, mah yue jak, yue jak lôn, kujak lôn keunan. Peue urusan namanya. Göt, Teungku Muhammad Adam Ramadan, Yahan, jroh lôn kira lagèe nyan mantong siat. Karab siteungoh jeuem ka lôn peugah haba ngon ureueng droeneuh. Karena nyoe teungoh lam peurjalanan.